Хөрмәтле Башкортстан 24 телеканалы хезмәткәрләре, һеҙҙең тапшырыу аша 2 котлау сәләмен юллағым килә. Апрелдең тәүге аҙнаһында йәнем Алмаздың һөйөклө кәләше Оксана Йосупов менән йәнсәрем Светлана Комышева тыуған көндәрен билдәләне. Киленем Оксанаға 2 апрелдә 35 йәш тулды. Ул бик тәүфиҡлы, һөйкөмлө бала. Алмаз менән Башҡорт дәүләт университетының Хоҡуҡ институтын тамамлап, матур ғаилә ҡорҙолар. Беҙҙе бүләсәләрем Юлиянаға ғүмер биреп шатландырҙылар. Оксана кешегә яғымлы, ҡунаҡсыл, ашыуға оҫта хужабикә. Архангел районы Тирәкле ауылында йәшәүсе әсәһе, ҡоҙағыйыбыҙ Вәлиә Сабирйән ҡыҙының ышаныслы терәге. Киленебеҙҙе эш урыны Рәсәй юстиция министрлығының Башҡортостан идаралығындағы һөнәри бурысына яуаплы ҡараған хеҙмәткәр тип беләләр. Хөрмәт ителәр. Шулай уҡ 4 апрелдә 27 йәшен тултырған йәнсәрем Светлана Комышева бик тәрбиәле бала. Светлана ҡыҙғанысҡа арабыҙҙан бик йәшләй генә китеп барған Зөлфиә ҡыҙымдың лайыҡлы дауамы. Өфө яғыулыҡ энергетика колледжында ҡыҙыл дипломға тамамлағас, Өфө дәүләт нефтехник институтында ла уңышлы уҡып сыҡты. Әле ул һайлаған һөнәре буйынса эшләй һәм хеҙмәт урынында һәр ваҡыт юғары уңыштарға ирешә. Йәш кенә булһа ла күп тапҡырҙар һөнәр оҫтаһы исеменә лә лайыҡ булды. Студент сағында уҡ ғилми эштәр менән бөтә Рәсәй олимпиадаларында еңеү яуланы. Михаил исемле бик аҡыллы егеткә кейәүгә сығып үҙ тормоштарын ҡорҙолар. Хөрмәтле редакция, киленебеҙҙе 2 йәнсәренде һеҙҙең тапшырыу аша ҡайнар ҡотлап, уларға ныҡлы һаулыҡ, ғаиләләренә именлек, татыулыҡ теләйем. Барлыҡ ниәттәрегеҙгә ирешергә яҙһын, барыр юлдарығыҙ яҡты булһын, балаҡайҙарым. Оло хөрмәт менән Федоровка районы Баласы Тырман ауылында йәшәүсе өләсәләре Дамира Ҡыйыуам ҡыҙы Вәлишина.